Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 9 tarík, 5 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja aiyá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor bútoror hóbor loi ar kessú Bangladecór babote hotá hoiyúm buli acá gorír. Aññí acá goijjóm de onorá fottí zone aijjar hóborgán fúniba buli. Age aññí cúru gorí félai, Bangladecór muhájer kempottún 11 12 manúic dóri félai giyé dé háilla Bangladecór hókumote. Manúic iín kiyólla dóijje dé? Añára yián sai age, etará Mog bagiré hána ókkol der, Mog bagiré hátiyar ókkol áñçai der, endilla hoóiri 12 manúic kiyó dé háilla Bangladecór hókumote dóri félaiyé. Kiyá? Tará goillé sifuari, Ruáingga goillé kiyólla bagi. Endilla uggúa hotá aiyé, onoráre aññí nizor gaurore loiyóre hoóidde ekkán, híyan añár nizoccó hoóidde hotá. Tóile añáráttu yiánor uore báiyain báfi saá foribóu. Ar añára Ruáingga zennín Bangladecór kempottún héndilla hána ókkol, oinno sásamana ókkol Mogoré beser, hóndilla begairot soó saiyín. Añára Ruáinggar bútottu hóndilla begairot manúic aijjó asé soó. Tóile Bangladecór hókumote hoitó saádde, suroré hoódde sur gor, giróssoré hoódde tui hózat ták. Tará giyói de foóru yónde 2 din 3 din age hoitó saádde, añára loiyóre, Mog bagi loiyóre, zenín asé, ítarallá añára uggúa giyói, añára sifuari ókkol cúru gorí diyum, añára bodhar kúli de felaiyum. Eén hoóiyoré tará duniyar muúntu zahéri elan gorér, añára Ruáingga bóle taráre hána ókkol áñça diyé, soil fat, baade hátiyar, taráttu zenín zorurot lage de ziníc Mogottún, iín áñça diyé hénkoi, yala Ruáingga 12 zon dóri félai giyói de háilla. Toi yiánor mazé onorá ki báfo bazi ókkol? Suroré sur gor hoibó, giróssoré hoóde hózak ták. Bangladece goillé sifuari, Ruáingga goillé sur. Kiyá? Añára uggúa sur koum buli tará foriso der. Añára dhahañt koum buli tará foriso der. Bangladece añára Ruáinggare kensar dhaker, dhahañt dhaker, sur dhaker. Ók, nosíbor mazé táile boóut dhoilla hotá ókkol funa foré hísabe añára funir. Ó báiyain, hotá iín yad raikkó. Añáráttu hotá iín yad raká foribóu. Ebe 2 dinor bútore yá, 2 din age hoódde añára Mog bagi loi Arkan Armi loi hoódde sifuari cúru gorí diyum, bodhar kúli diyum. Manúic añára Ruáingga neille moto dóri félai. Ó Ruáingga ókkol, zendi Bangladecór muhájer kempor mazé asó, ó bazi ókkol, tuáñra tó aijjó buz noóiyo. Tuáñra tó aijjó buz noóiyo. E Bangladece keén keén goré dekódde noní. Toóu kiyólla tuáñra tó buz noór, Allah tuáñrare buz hoóñtte dibo de. Tuáñra tó ar thiañlla buli hoiyóre tuáñra Bangladecór kempor mazé ki nofoódde? Inisar torfóttu soiló der. Tuáñra tó hána zorurot mazé hoóñtte fet bazaté zendilla mojbur ziníc lage, ín beggún tuáñra der noní. Tuáñra tó híine nokulairé Mog bagir kiyólla saman ókkol áñça foré de, híine ali ali deri Ruáinggare marer de noní. Ó begairot Ruáingga ókkol. Ó begairot ókkol, zetará Mog bagir dalali gorór, Mog bagiré hána ókkol áñça dór, tuáñrare begairot dhaki de, fura Ruáingga begairot de no. Añára Ruáinggattú híru ókkol, cínga ókkol, héilla gairot ola mar fuain ó asé. Zetará Mogoré soil áñça dór. Kiyólla? Híin soil híin hái háiyóre Ruáingga zenín Arkanor bútore 6 lak, 7 lak asé, iínoré zulúm gorédde báiyain. Mehérbani gorí onorá Mogor gulami goitté báfo. Ó zindigi bóde añárar bafdadar amolor lóti Mogor gulami goitté goitté aijjó añárattú Mogor gulamir eén gom lage né thiañ dekíle yá? E Bangladec, Arkanottún giya tabbe hoddin gorí Bangladecór mazé farai. Héçe goitté bóle lidar. Héçe lidar kolar. Óde óde Ruáingga thiañr ferot kom óibo, tará lidar maner. Ó bazi ókkol, beci córmor hotá, beci córmor hotá. Añáráre aziya gura 70 bosór, 78 bosór foijjonto e Moge jenosaid gorí baade añára tarár aijjó gulami gorír héen goilé. Beci córmor hotá. Ó báiyain, maye zodi ke feçot táke sálmori sai no biyaileyó, nizoré nize dóro goró sálmori saiyóre. Sálmori saiyóle nizoré nize dóro goró goi. Dilor mazé gairot dola goró goi. Añára gairot zotikkal foijjonto dilor mazé golai no fari, ettákkal foijjonto añárar rasta nái duniyar mazé, añárar zaga nái. Añára Bangladecót muhájer kemot tarfale sánir tole táki, keéngorí añára motolob Mogor gulami gorír, Mogor soil añçá dir. Yá soil besoiyaré mari féla foribó bálla. Kemottu kiyólla soil besó de tuáñra? Ek komottor mazé manúic iín, 12 zon manúic iín soil loicó, ek komottor mazé sá samana beggún loicó, bera sura dóri hókumote leigiyói. Kúb gom. Beci barik ham goijjé. Ei yiánor mazé Bangladecór hókumot zetará dóijje, BTR ókkole iínoré salute, salam gorí. Endilla Ruáingga zodi ke Mogor gulami goré dé lofáile beggúne dóri félo. Zeéne Mogor dalal ókkol Arkanottú Bangladecór kemor mazé dabot der, Islami dabot dewan gorí Mogolla, taráre maro, taráre dóro. Añára Ruáinggare zodi ke cánti dito mone hoilé, acá gorí de añár Ruáingga murubbi ókkol, añár bái boin, onora hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí Arkanor mazé, zennán Mondu dóine Nolboinna buli hoiyóre zaga asé. Nolboinnar mazé uggúa bodda tabbe uiththé, zennor nam Amanullah. Tóile onoráre aññí fotó deháir, thumbnailor mazé fotó di. Tóile báiyain, íte ki gorédde? Íta ehón Nolboinnar hélakar mazé Mondur dóinor sáidor mazé zeéne Musolman ókkol asé, Ruáingga fara ókkol asé, iín beggún tar bafor dinna zaga bóle. Óite fare Nolboinnar mazé ekkán bóle Mokbil hoiyóre zaga asé. Tóile Mokbil nam zendilla niki añárar ikká Mondur dóinor sáidor mazé yó endilla Sammor fara hoó, Mok fara buli hoó, Mok farar bil hoó, endilla kissú kissú hodún nam ókkol táke. Iín hodún añárar Ruáinggar fitorotor zoriya nam óilde. Ruáingga dhake de, aijjó añárar Ata Hañsar farar mazé asé Samma fara bóle, Mok farar bil bóle, Mogor zaga bóle. Kiyólla héçe Mogor zaga hoçé accíl? Ó begairot Ruáingga ókkol, zetarár nam diyó taráre hoóidde. Hín nam diyé de mori giyé falla háli. Hétara Samma fara hoói kiyólla nam diyé, hín hondilla Sammar fara? Ruáinggattú haré loiyóre tará Samma gór bañdí, yián Sammar fara ówa foribó niki? Mogottu añára Ruáinggattú dhahañri gorí loiyóre Bormar hókumote Mogoré diyé, yián Mok farar bil ówa foribó niki? Mogor bil bóle. Tóile endilla zennán Nolboinna asé, Nolboinnar mazé ekkán Mogor zaga asé. Toi Mogor zaga yían de asé, ehón etar bafor dina zaga héen hoór. Zennó Amanullah buli hoór, etar bafor dina zaga bóle. Ítar maaré bóle ek thaimor mazé Moge biya goijjíl, Moge biya goitté Mogor fúañti tákiyóre fua óiye dé íte óiye bóle. Ítare, amotto ítare cók loiyóre ítar bafe biya goijjé. Ene hono, iín aññí hoóidde noó. Onoráre ekkána gorí aññí añár zuban yián sóiyi biccác goríbolla bóli uggúa murubbi sábor hotá fúnaiyum. Hé uggúa nize baze hoódde, ítar maaré uggúa Moge biya goijjíl. Kintu amotto ei Moge dái ómotton Musolman zone biya goijjé, ítare cók loiyóre. Yíanolla íte Musolmanor baf dhakilé íte Mogor fua. Hétolla yala, hélakar mazé zedún Ruáingga ókkol asé, iínoré beggúnoré zulúm gorédde ítiya. Tóile onorá de aññí de bók bók esát gorí félailam, onorá yala ítar babote hotá hoiyé de murubbi ór abas sán ekkána gorí fúniso, onoráttu biccác lage fán, Nolboinnar ki bilor mazé, hon zagar mazé, hone ki goijjé de yían onorá ekkána gorí fúni faribá. Aññí onorá ekkána gorí fúnaim de bec noó, toi onorá ekkána gorí fúniso. Hazarot ókkol hás gorí ze ziyót asó, biyággunolla lai dilor bútottu dua. Mor báiyain, yiántu dhoóñr katel ekkán loiyóre házir óilam. Ibá óilde hoto boro katel héen hoilé hoibár moto nái. Tóile ítar siyáragan soó, Mogor loi mil asé né nái? Íte Nolboinnar ziyán niki Mogor zobin hoitó, Nolboinnar ziyán niki Mogor zobin hoitó, e Mogor zobin hoitó de, Mog híte loiyó, híte ítar maáre zena goijjíl. Íte ítar maáre zena goijjíl. Baade íte óiye. Íte ói baade Mog zette táki goi. Ítar bafe, areggúa bafe asé, ítar maáre biya goijjé. Ítar bafe abar zobin yían fail. Toi íte zormo óilde Mogor zormo. Laste yían zobin Moge kini félail. Nolboinna Nuafarar maincé Mogor zobin yían Mogottú keraiya loiyaré soitó. Íte óilde Moksuda. Ítar nam óilde Moksuda Amanullah. Nolboinnar Moksuda Amanullah hoó de ibá eriya. Tóile báiyain, onorá fúni faijjó, aññí etúma bók bók kela goillám de yían, onorá ítalla sábut hísabe murubbi sábor hotágan fúnaiyí de, Itar nam Amanullah, itar zormo Mogor, itar mar fúañti Mog táki gúm giyé de tálla. Yala híte Mogor zat di Bouddo dormo mani. Ei Ruáingga zenin asé, iínoré yó bout dhoilla bodhoilla dawot ókkol diyóre Bouddo ói zaibolla. Tará zodi ke endilla Arkanor bútore táito sádde óile Bouddo dormo gora foribó. Toi baade Moge ador goríbo. Itará de Mogor Bouddo dormo de félaiye. Aññí acá gorí de Mondu dhoóñr saidor mazé zenin añárar Ruáingga murubbi ókkol, bái boináin asó. Ar itaré, e katel itaré sinó de murubbi ókkol onorá, ze honó surotoré itaré tíai zate gohó sofor. Zodi ke zodi e Ruáingga zatittún eddin uçí zaiboi de hédin, kiyóre no manibó saiyó. Hotá yián yar age hoilam aññí, aziya yó hoóir. E Ruáingga zati ibá mozulum óite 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 uggúa cóñrottu cóñro uggúa jiníc ódon ar zulum bordac gorí no faille asmit fal di uçí zagói. Yá yó thík ek dhoilla báfe itará Ruáinggar bútottún tabbe gorí gorí, zendilla ite Amanullah buli hoór, zennúa Mussúitta, aró héndilla dhoilla bodhoilla tabbe ókkol onorár muúntu thaime thaime tulí tulí aní onorá dekór. Etarár uore zedin e Ruáingga zatittú dil hóraf ói zaibói, hédin kiyóre ar no manibó, nize moribó de hán no dhoraibó. Acá gorí de onorá endilla katel ókkolóre zugazug gorí gorí rasta híbattú lamai félaiba buli aññí acá gorír. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón onorár muúntu uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Furá Ruáingga zatire kessú hotá hoiyé, hás gorí Bangladecór muhájer kemor mazé zenin añárar bái boináin asó, juan ókkol ar burá gura beggínoré añárar uggúa murubbi sáfe kessú hotá hoiyé. Acá gorí de onorá zodi ki Bangladecór muhájer kemottú fúnodde óile, meherbani gorí e kilippan beci zorurot gorí onorá fúniba buli, tóile aññí fúnai, onorá fúni só ekka gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Gom asó né? Ó baázi ókkol, eén gorí gorí táiba de né? Eén gorí gorí táiba de né baázi ókkol? Hodún mura zolom mori zargói. E Ruáinggar azadi dibolla buli ar hodún zolom mori zargói. Tuáñra kemmar mazé baázi ókkol, ki goródde baázi ókkol? Há? Mondu Busidong, ín beggún loi félaiye, ére Mog bagiye. Te tará bútore gori fottí fara fara de, eén gorí zulum goródde baázi ókkol, tuáñra no dekón né? Ó refugee báiyain, tuáñra ki sair óiye de hoiddé? Tuáñra ére Bangladecór mazé tuáñra tái faribá buli acá goijjó né ki? Tuáñra Bormalla honó ham no goródde, tuáñra Bangladecór zominor mazé tái faribá buli acá gorór né ki? Há? Komse kom beggún faraiyaré Mondugan óile loi faro no, zon aññí ammá de Mondugan zodi loi faródde óile, ekku zodi mariyaré zodi Mog bagire dafai faródde óile, tuáñra beggún iyan zaiyaré iyan mazé óile somoi faro no, zon honó ekkán loi feli faille beggún zai faródde no ni? Honó ekkán loi feli faille beggún zai faródde no ni, baázi ókkol beggúne aijjó sair óiye, ó hoillar baázi ókkol. Ruáingga Saudi Arob sali endilla, Malaysia sali endilla, fottí decór mazé endilla mani baázi ókkol, tuáñra ki sair óiye de baázi ókkol? Tuáñra eén táijjo né ki, añára Bangladecór zominor mazé tái farim eén táijjo né ki? Tuáñrare ze bote fare e bote Bangladece fargara dibolla saádde, tuáñrar hók sára, tuáñrar kessú sára, tuáñra zindigi bór zulumot táiba de, Bangladece yián no saá, tuáñrar hók loi de fare bolla no saá baázi ókkol. Mog bagire boçai no faredde, Mog bagire boçai no faredde baázi ókkol. Di feli bolla. Mog bagiye no manedde, Mog bagiye hotá no fúnedde. Mog bagire hoto dhilla gorí hoó, buijjó né? Ó baázi ókkol, tuáñra ki sair óiyo? Añárar báiyain hodún murar mazé táki de no ni? E tuáñrar azadi loi dibolla, tuáñra beggúne zodi bol no dile, tuáñra beggúne zodi kessú no goille, tará ki goittó, ére ki gorí faribó tará? Komse kom Mondugan óile loi faro no, zon beggúne ammá de zaiyaré beggún somoi faro fán. Honó ekkán zodi loi faródde óile, tíai faródde óile, tuáñralla ekkán baázi ókkol hottór azadi óibo de no ni? Há? Tará Mondu óite Busidong óite agagura sára giyé de no ni? Honó ekkán mari óile loi faro no, zon tará to honó toiyar nai. Tará to honó zaáñs nai. Ódode meçir larái loiyaré goródde eri. To tuáñra zodi endilla sang doriyaré zodi ó baázi ókkol lak hañsá hañsí faródde óile, há? Mog bagi hoçé zaibo, tuáñra tará hoçé zaibo, hísab táibo na. Ó baázi ókkol, kúci tuáñra 8 bosór fán. Engori maa boin engori kurbani de félaiye de, engori ziyata mari félaiye de, bafor muúntu engori fuare engori asár maredde. Engori mari félai do bái ókkol, tuáñra engori sai de faro. Ó bái ókkol, tuáñra gairot sóri giyé, tuáñra to in sobil hoó de, in tuáñra héçe refugee mazé tuáñra ze ration hoór, in kafer ókkol, ó bái ókkol, tuáñrare giya gorédde. Tuáñrar iman besa kina ói zargói niki? Há? Tuáñra ration hái hái tuáñrar iman zargói niki bái ókkol? Tuáñrar gairot zargói niki? Tuáñrar to enkán gairot no uçér bái ókkol. Aijjó foijjonto Mog bagire dibolla sóor goró. Aijjó engori mari félai de, engori sang sang dóri mari félai de. Zidún militarir mazé fous hodún dil, dahá gil, engori lorai goijjum, engori goijjum, en hoi hoi dili manúic uggúa asé né? Uggúa mari félai de, in tuáñrar fuain no niki? Tuáñrar báiyain no niki? Há? Engori mari félai de tuáñra no dekón né? Beggúne mili zuli aré Bangladecór mazé hodún báiyain asó. Há, 10-12 lak manúic asé, 10-12 lak ottú 1 lak faro na. 1 lak zaiyaré bana Mondu gán loi faro no só. Busidong gán loi faro no só. Loiyaré honókkán tíai faro, tíai bolla zaga goró na bái ókkol. Ó bái ókkol, tuáñra tái no faribá Bangladecór mazé, tuáñrar hók sára, kessú sára farga dibar no saádde tará. Taráttu bór ói giyói. Taráttu bór ói giyói bái ókkol, tuáñra engán no buzór, ó hoillar bái ókkol. Bangladecór báiyain. Tuáñra aijjó ken sairiyó. Ki tuáñra ki, tuáñrar gairot hoói giyé de? Tuáñrar maa mari félaiye, baf mari félaiye, fuain mari félaiye. Bafor fut muúntu, maar muúntu engori fuaré añsar maredde, gura dukko dudor zaduré. Ar tuáñra kengori gairot bordac gorí faro? Ó Allah. Tuáñra Allaré ki zuwab diba? Há? Allaré ki zuwab diba? Engori aré Folostinor zobinor mazé tinnán sairgán bito ola dece, engori tagot ola dece maredde. Allar modot asé de, mujahid bainor kessú gorí faren né? Faren né? Tuáñra engori ken dhorór bái ókkol, há? Mog bagin tuáñra eddine sára loi zai faribá. Beggún zodi ekku dine faro de óile. In ki gorór bái ókkol, ó Allar bái ókkol? Há, tuáñra aijjó óile ekka kiyal goró na, bái ókkol, tuáñra ekka tuáñra théng tolle meçi thík goró na, bái ókkol. Tuáñra zendilla asé endilla far gorá dibo de, tuáñra zulum hom háila de. Tuáñra Bormar hókumot asíle zulum hom háila de. Mog bagi dóre zaile, ó bái ókkol, tuáñrar maa boin ókkol raite dine zenat táibo. Raite dine zenat táibo. Ó bái ókkol, tuáñra háir ki óibo? Tuáñra báfi no sóon niki? Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorí de onora hotá eddúror mazé kessú hotá buzí faijjó de, añárar murubbi sáfor abazottún aññí kessú hotá hoiyála. Bangladece saádde de añárar Ruáingaré óde óde ziri ziri hísafe Arkanor mazé duñra dibolla, yiánor mazé añárar báiyain beggún beci sá toiyar ói zargói, héndilla óile héndilla Arkanot zaiyum gói. Ó báiyain, tuáñrare hoiyúm de, age añára Bormar hókumotor militarir kanunor mazé accílam de thaimor mazé añárare zulum hondilla goijjé. Homaz kom ek farattú ek farat zate no de, ek thonottu ar thonot zate no de, góromma lamba no rakíte no de, endilla kessú añárare zulum goijjé, duniyare kessú zanate no de héddur. Yala ítara fottí góre góre añárar maa boinaindóre zena goijjíl né? No goré. Hín hodún añára de fottí zator mazé hóraf manúic hodún táke, hétara bolazuri gorí, kena sur sar gorí, héndilla goijjí de goijjí táibo de honó tarowan bafe zena goijjúm tozzorfo añára de héndilla no goré noni. Yá Moge hókumot gorédde 5 mací. Arkanor mazé 14wán thonor mazé Moge hókumot gorédde yá 5 mací. E 5 mac iínor mazé raitor nicír mazé 12 1 baze zai, beçare hoó de tor beçi añáre de. Aññí tákiyum, tui ekká ták, keén hoó? Beçare muúntu rakí beçire zena gorér. 12 bosór za, 10 bosór za, 11 bosór za, zor fore, tozzor fore añáre de, héen hoó, héen mazé háñcor mazé liza zena gorér, bamma dine sai dekké. Endilla Mongdu Butidongor mazé gonile 1000or uore no óibo, añárar maa boinaindóre zena goijjé de. Ó gairot ola maar fuain. Iín tuáñra ki báfo de? Bangladece añáráre Arkanor mazé fargara dibo, Arkanor mazé zaiyum, añára cánti bafe táki faijjum, eén tháro niki? No. Zetún foijjonto nizor kúndi no ólo dec hoi, añárar Arkan híyan duniyaiye bisar gorí dilé yó añárar maa boinaindóre zena goríbo, añárar báiyaindóre kotol goríbo. Zodi ke nizor théngor tolor meçi nize larái gorí loiyó, héen goilé honókiye tuáñre kessú gorí no faribó. Tóile ek hotá hotá be aññí aros goríyum de, zendilla naki Bangladecór muhajir kemor mazé añárar Ruáingga ókkol asó, Ó báiyain, duniyaiye insáf gorí douk, ya Bangladece kontrek gorí douk, Ruáinggare wabes Mog bagir átor mazé dedde óile, aijjattú lóti tuáñra zórfan biya bon gorí félo. Fuain biyór óiye, zórfa óiye mari félo, ar feçot táite zani faijjé engori feçot táite mari félo. Zórfan biya bon gorí félo goi, Mogor zatore dibolla, Moge zena goríbolla, añára zórfan zormo nodiyum engori fúrai félo goi. Ek lombor hotá, zodi ke bura tura gun zodi ke Arkan ma fara foré engori, hál fara bacce to dori ekkán sammanle fara diya, iyanor mazé loi zai, silor dola bani dufa de fela doriyar mazé. Morottuain zaiba. Morottuain zedún asó, bura, gura, hucca beggún Arkanor mazé zaiba, zai cúndor gorí Mogor gulami goríba, hítarar théng duwa diba, hétarare fuñziba, tuáñra Allaré fuñza féla diyó goi. Allaré ká fuñza foré? Tuáñra Allar uore biccác nái, Allar uore ekin nái. Tóile tuáñra zetór mazé Bangladecor hókumotor uore, Mogor uore biccác ói giyé goi, zené morottuain ókkol asó, ítara Arkanot zai, cúndor gorí Mogoré fuñza gorí gorí, tarár bútottu fuñza gorá no foribó, zené boddú asé, boddúr fuñza gorá no foribó, Mogoré fuñzi fuñzi hondilla zindigi fúrai félai faribá. Acá gorí de onora eddúr mazé kessú hotá buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé fúrai diyum, hotáttu kessú bec kom óile maf gorí diyó. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidi bidi só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.